Sithetha ngothando. Ndikhalela ukusubstitute. Le ndawo ithi God so loved the world. Did God so loved human beings? Because kahle kahle lo world kulandawo umela abantu. Kuthiwa uThixo walithanda ihlabathi. Kodwa ndikhalela sibuyele ezingqondweni zethu sithi uThixo wabathanda abantu. Because wayengathanda inkomo. Wayengathanda izinja. Wayengathanda intaba. Wayengathanda imifula. Kodwa wayethanda abantu. Hallelujah. Ubathandile abantu uThixo. Usabathanda nangoku. Apho ndimthanda khona ubathanda noma. Inkinga yakhe kukubathanda noma. Abanye babona unoma. Bathi bafana bazongena ezulwini ngenxa kanoma. Ngoba unoma uyabalahlekisa abantu. Ngoba ukuthandwa kwakho nguThixo noma. That doesn't mean you are righteous. Ngoba abanye xa beblesswa nguThixo bayabathi baba right with God. Kanti uThixo sowurongo uyakuthanda. Ukuthanda noma. Uthanda sojola. Awuyeke futhi uzongqina la ngaphambili. Ngoba nguThixo bathanda abantu noma. Hallelujah. Bless uThixo. Udubuke ucinga sisenzo zakhe esikwenza uba akubless. Ngoba uThixo xa ekuthanda akakublessi ngoba naku wenzeni. Ukublessa noma. Kodwa bless. Ngokuyilethu iyo kodwa bless. I'm trying to talk about a new love. Ngicela ukuthetha ngothando olutsha. Bakhona abantu abakhohlwayo ukuthi kukhona lapho abathandwa khona. Ixesha elininzi xa uthandwa nguye abantu badla ngokungacaceli. Badla ngokungacaceli. That is one of the signs. Uyabona basekuthanda nyani. Athathi nje ngekuthanda nje. Ngoba ukathande ubuya Paul uninzi lwabantu beBhayibhelini luthandwe noma. Olunye sifunda iBhayibhile zabo. Sifunda incwadi ezabhalwa ngabo. Besizigebenga. Kodwa uThixo wabathanda besizigebenga. Kunezigebenga ezabhala iBhayibhile. Kodwa zahamba zayongena ezulwini. Sizigebenga. Singaya kuqala kwincwadi kaMoses. Uyakhumbula uMoses uba wabulala umGibhithe. Uzawukhohliwe ukuthi uMoses umbulali. Kuthi nencwadi ezinhlanu ezilapha eBhayibhelini. Siyazifunda sikholelwa kuzo. Hayibo. Socinga izenzo zakho zingakwenza ungathandwa uThixo. Hayi uThixo uthanda noma. Hallelujah. Uyabathanda uThixo abantu bakhe. Umthanda umuntu useqwayiza estratweni. Umthanda umuntu usechaya insango. Umthanda umuntu usesela isidakamizwa. Umthanda umuntu useleba ikuba. Ngoba athi usindisiwe kodwa usaleba ikuba. Kodwa cha. Thetha ngothando olutsha. Thetha ngothando olutsha. Ngenda shumayela imessage eradioweni sithi vuya wena baba lwethu. Yena ishumayela le message wayireveal uThixo endibonisa ngoMaria.
uMaria kwathiwa makavuye ngoba ubabalo kodwa xa ndiresearch ilife kaMaria zange akuthola ukonwaba. uMaria waqala ukuhlukumezeka mhla wamitha uJesu ngoba wamithe engamithiswanga nguYosefu. Watshintshelwa ngabazali apha endlini kwathiwa yitsho mntanam umithe phi, yini selikhutshiwe ikhasi, sekulontyolwe kwenziwe yonke into, yini mntanam usihlazelani. Uthi uMaria ndenza nganto ndisibone sendithi kuthiwa benemene ndini lo mntwana waqala ukuhlukumezeka emoyeni. Hayi bo nikhona kodwa limile izwi likaThixo lithi heyi vuya vuya. Kunabantu bonke bahlutshwa zizinto emhlabeni andasikathi umntu nobuthixo kandifundi, andinobuthixo uyandizonda. Haleluya. Ofithi uthixo uyakuthanda, akuthande nangengxaki, akuthande. Wathi uYosefa hayi ndiyamdivosa lo ovela mithe sendilobole, sendilobole nenkomo sekubekwe nedate yomtshato. And behambe sitsho sithi na ndizotshata ivirgin. Ebehambe balisela abangani babo. Ngoku kuthiwa xa senzivakala indaba ekuhlaleni kuthiwa uYosefa ubusithini nane awuphindela amazwi. Uthe wena uzotshata nantoni? Haleluya. Waqala uMaria ukuhlukumezeka. Ingathi ndiyababona noThobi bakhe ababehamba naye sebeyalwa ngabazali bakhe kuthiwa ndingavani nomntaka bakhe ngoba ndizawukonakala. Ngoba kulo hlobo labazali olubabizele ecaleni abantu ababo kuthiwa mntanam umlumkele umntaka bakhe uzoyilahlekisa indlela yakhe. Kwakuba empilweni yomntwana ekhule wathi uYosefa kule imeko hayi ngicela ukwehla nomqindi. Ehla ntoni nomqindi. Wafika uThixo ebusuku wathi elalela bhuti akokwa kwehla nomqindi kunyukwa nengalo akwehlwa nomqindi. Into ephelayo ingalo lemzonyuka nayo yaphakama indoda yathi ndiyamthatha nobunje. Ngoba masakufika uThixo ukuthi siwucinga uba kuphelile ngempilo yakho. Kuthi afika uThixo ukufika kwakho usukube uthi noma kunje so whatever it was never noma kunje obefiko yabize kodwa forward ndiya phambili wathanyuka nengane yamthatha le ndoda. Kuthiwa le ndoda yamzala lo mntwana yahlukunyezwa le nkwenkwe kwathiwa liveza ndlebe kwathiwa inkwenkwe engenayise. Ndike ndatsho kuwe ndathi uPhawula ngokuthi abantu bangakucaceli kwathi ngoba kunento ekhilekileyo kulo mntwana. Nkosi yam kodwa Thixo wam kunento ekhilekileyo kulo mntwana ozelweyo ungafunwayo ekuhlaleni zangafunwe ngabantu basemzini kaMaria bangamfuna lo mntwana kodwa yahlala inkwenkwe yakhula. Lonke ingafunwa kodwa yahlala. But apha ekukhuleni kwayo kwarivileka ukuthi who am I? Uyabona bonke umzalwane kade kutyhileka ukuthi who are you? If bakutyhilekele nje yile meko ndithethayo ukuthi kanene ungubani. Yavuka le nto enkwenkweni yahamba ngokudelela yabe ingafunwa yahamba ngokudelela ngoba iyazazi ukuthi ngubani. Ngoba masewuzazi ukuthi ngubani uhamba ngokudelela ngelapho kungenwa khona ngoba uyazazi ukuthi ngubani. Sine-problem yokuthi abantu balahlekwe ngabo. Iproblema sowuzula nje ukhangela into ongayaziyo ulahlekwe nguwe. Ukuzithola kwakho ngeke uphinde ujole
you. Ngeke ulibone uthando olutsha umama xa isanda kuzala umntwana wokuqala.